You know what? I don't care about you. Waray ako labot ha imo. Waray ako labot hit mga nagkikita nga nambabash ha akon. Waray ko labot kun igbabash mo ako. Kun igki-criticize mo ako hin malain, I don't care about that. It's because in ginbabash mo man la ako, ginki-criticize mo man la ako, kay diri ka maaram hit akon ginbubuhat. You do not know what is my plan and what is I want in my life. Di ba? Ambot yun na siya na nag-English. Pero, diri ka kasi maaram kun ano tak karuyag tak kinabuhi. Asya ka nagja-judge sa akon, asya ka nagki-criticize, imo ak ginbabash, di ba? Ginbabash kasi an usa nga tawo, base la han imo nakikita, di ba? Pero diri ka maaram kun ano it iya karuyag ipasabot hit mga tawo, kun ano it iya karuyag hit iya kinabuhi. So, ada ako niyan, nagba-vlog ako. Maaari ig-bash mo ako, pero waray ako labot. It's because ako la an maaram han akon karuyag hit akon kinabuhi. Ako la it maaram hit akon karuyag mahinabo hit akon kinabuhi. Di ba? So, waray ako labot kun mag-ano ka, kun ig-bash mo ako, kun mag-ano ka dida. The importante is nakita ka hit akon mga vlogs, ngan may-ada ka nahibabaroan. Di ba? No one cares about you, no one cares about us. Waray labot it tawo ha aton. Kay diri hira maaram hit aton karuyag mahinabo hit aton kinabuhi. Asya it kamatuoran. So, kun may-ada ka mga plano hit imo kinabuhi nga karuyag mahinabo, kun ano man it imo mga plano nga karuyag mo maging ikaw in the future, do that. Himoa ito. Ayaw kahadlok. Ayaw pagpa-judge hit iba nga tawo. Ayaw pagpa-judge. Kay maruruba la it im mga pangarap. Kay hira, diri hira maaram kun ano it im kinabuhi. Kay iba it ira karuyag, iba it imo karuyag. Diri kita paprehas. Di ba? Pinamamalhas na ako. So, amo ito. Dapat igpadayon mo la kun ano it im plano it im kinabuhi, kun ano it im goals and dreams in life. Ayaw pagpa-judge hit iba nga tawo, kay waray it hira labot ha imo. Ikaw la it maaram hit imo karuyag it im kinabuhi. So, asya la. Kun diri ka pa nakag-follow ngan like, share, and comments down below, make sure.